بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القوي سلطانه الواضح البرهان المقصود في الوجود كرمه وإحسانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. Sedaya muliakan, takzimi, hormati para dane-dane al-mukarram, para sesepuh, penglingsir agama, penglingsir adat, niniq mamiq sanak bije rahimakumullah. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami polih rauh. Ibu-ibu nggih, sehat ibu-ibu? Alhamdulillah rabbil alamin. Tiang pelungguh sami polih rauh condok dalam rangka ngaji, tiang pelungguh sami. Kelueqan baruq ibu leq sedin jalan, kekuatan beketuan. Mbe toq gedeng Tuan Guru ni, mbe toq gedeng Tuan Guru ni. Arti ye. Laguq kembeq ndeq iniq tergerak ate angen. Oh, daoq, ngiring bareng-bareng lalo ngaji. Sekedar merituq doang, tuh, taoq daye. Ni, araq manis maraq meno. Nggih. Jari niki, Bu, niki adalah suatu ndeqman jari tecanin kecimatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penikmatan napi ate angen naq lumbar ngaji. Pelungguh sami, Bu, alhamdulillah, polih rauh condok, walaupun badeq kesibukan tiang pelungguh sami leq bale macem rue, nggih, laguq masih kesempatan diriq niki untuk tiang pelungguh sami bareng-bareng nuntut. Mudah-mudahan ngiring ngelungsur kalimat syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan tiang pelungguh sami daoq ngiring bausin kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Kedue kali daoq ngiring ngelungsur salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngelungsur salam, Ibu, nggih. Jari tiang pelungguh sami bukti cinte ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen takzim ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq lebih bine maraq tiang pelungguh sami mangkin, yet areqan maulid lueq mangkin kan, tetep maulid. Nah, ye tesuruq siq Deside Nabi, suruq para alim ulama, buat bersolawat. Mudah-mudahan ngiring. Mangkin adeq saq ye tande bukti leq Deside Nabi, cinte Deside Nabi, mudah-mudahan ngiring ngelungsur selawat salam. Dengan sami-sami tiang pelungguh sami bausin kalimat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Niniq mamiq sanak bije rahimakumullah, terutama ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum ngaji mangkin ibu-ibu, ye ketua, nggih. Ye usulan due pertanyaan niki harus menjawab. Saq pertame ni ketua ibu, kembeq kene dateng demuah senyum? Hah? Senyum. Kembeq pade camut-camut doang. Jemaah mukarram niki. Karena senyum niki, Ibu, nggih, ye tesuruq siq Deside Nabi. Sai-sai pun kancen pedait, adeq saq senyum. Jari maiq teh, Ibu, maiq kopi. Laguq lamun sebeng ambil je leq neniaq menujak, pait teh manis nggih. Kedue ni pun bilang selaki ah. Hah? Mate, mate lah. Oh, niki gedeng doang. Oh, yang bebalu. Lemaq je iraq selaki ateng nggih, laq ngaji nggih. Adeq saq lueq kance. Sengan kembe, Bu? Ande naq 50 misal mangkin sebiniq, terus 50 selakin kan wah 100. Ndeqman bije jari malik kan wah pul badeq majelis anu niki, majelis taklim niki nggih. Laguq mungkin araq berhalangan nggih atau sungkan. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus ibu-ibu doang ye lueqan niki. Jari pelungguh niki adalah termasuk hamba Allah yang terpilih, ibu-ibu. De sekian banyak beribu-ribu hamba Allah leq muka bumi. Lueq dengan ibu tekican harte lueq, tekican kepeng lueq, tekican sehat, tekican tao nyerminan, tekican tao bedengah, tekican tao lampaq. Laguq kembeq ndeqman tegerak ate angen ojok majelis ilmu. Nggih. Nah, ie ruen sekediq entan tebeng nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti pelungguh sami saq hadir leq majelis niki, Bu, lueq gati tetebeng nikmat. Beribu nikmat Deside Allah, ibu-ibu nggih. Kelueq nikmat tekicane siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Muq napi siq taq bales? 24 jam waktu eleq dunie niki, Ibu, lueq gati. Muq araq sejam gamaq, araq 30 menit gamaq, mase te ndeq mauq hadir leq majelis ilmu. Muq baruq niki kelueq gati tesaerat siq beliau baruq niki. Sanade Al Ustaz baruq niki, iye pengajian doang sebenar baruq nu. Walaupun berbentuk syair, walaupun berbentuk pantun, walaupun berbentuk lelakaq. Laguq lamun taq tamaq leq ate angen ate Ibu, lamun taq resapi baruq basen-basen syair beliau nu, sangat isi dalem, nggih. Nah, niki tiang. Jari ndeq seni te ie buka kitab doang aran ngaji, Ibu. Ndeq te ie buka seni kitab ni, kitab ni doang aran ngaji, Ibu. Termasuk peringatan-peringatan saq maraq baruq niki adalah termasuk pengajian, nggih. Nah, mudahan saq tao amalan. Jari niniq mamiq sanak bija rahimakumullah. Jari nie tande cinte Deside Allah, Ibu, eleq sopoq hambe lamun niki tiang. Berembe entan niki, Ibu, tepanggil saq teparan aran malaikat Jibril. Muq yen tekembeq malaikat Jibril niki, Ibu, temanikan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala lalu keliling dunie. Yen kembe, Ibu? Ha, niki. Nani niki pertanyaan niki, Ibu, jawab nggih. Nah, misal niki tiang ketike Deside Allah Subhanahu wa Taala rindu juk tiang pelungguh sami. Misal meq kelinggih siq tiang minah. Ie terindu Deside Allah. Atau selapuq mudah terinduan siq Deside Allah. Ie taun perentah saq teparan aran malaikat Jibril niki, Ibu, entun juk dunie. Ya Allah, ie kembe entun juk dunie, ya Allah? Napi manik Deside Allah, entun juk dunie, muq boyaq majelis taklim, manik Deside Allah. Muq boyaq dengan saq pasu ngaji, boyaq saq pasu bersedekah. Nah, ni den bine maraq tiang pelungguh sami niki, Ibu, insyaallah entun bariq saq teparan aran malaikat Jibril. Muq ie kembe, ya Allah, basen malaikat Jibril. Napi manik Deside Allah, lamun muah entun muq dait majelis taklim, majelis ilmu, muq bait ruen dose salaqan. Cabut nyawe, napi, cabut napi ruen dose salaqan saq araq leq dengan senu. Ande misal niki, Ibu, napi aran niki te, Ibu Aisyah. Cabut ruen dose salaqan. Napi manik Deside Allah, lamun muah cabut ruen dose salaqan, ie basen Deside Allah niki. Ie manik Deside Allah, muq keteh bembe temele ke keteh. Nah, ie entan teperentah malaikat Jibril niki, Ibu, isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jari otomatis tiang pelungguh sami saq ngaji karena Allah, saq mangkin hadir karena Allah, niki tiang ikhlas ngaji karena Allah, insyaallah tiang pelungguh sami niki badeq tecabut ruen dose salaq siq malaikat Jibril atas perintah Deside Allah Subhanahu wa Taala. Laguq Ibu, pertanyaan mangkin, mbe lain keteh siq malaikat Jibril? Jari pertame lain keteh siq malaikat Jibril niki, Ibu, napi? Gunung. Ie lain keteh ruen dose salaq tiang pelungguh sami. Laguq ape unin gunung, "Eh Jibril, ape keteh meni?" Oh, ie ruen dose salaq dengan saq hadir leq majelis ilmu. Muq cabut, muq nani keteh juk kete. Ie basen malaikat Jibril. Laguq ape unin gunung niki, Ibu? Jauq Jibril, ndeq tao, ndeq mampu yaq bendung ruen dose salaq dengan. Padahal gunung niki, Ibu, termasuk, napi aran niki, taoq saq paling beleq, termasuk paling beleq kan leq dunie niki. Laguq ndeq tao tampung ruen dose salaq. Padahal andeq niki ndeq mencapai badeq 100. Laguq ie ruen, Ibu, dose salaq sekeq doang dengan Jibril ndeq tao tampung. Lamun meno ie kembe, jauq malik pun teperentah. Mbe leq ke jauq, keteh juk laut. Ketike ente keteh dose salaq tiang pelungguh sami juk laut, Ibu, malik kene tu besuare laut. Ape unin, "Jibril, dendeq keteh juk aku." Pade jawaban maraq saq pertame. Sengaq sekeq ruen dose salaq dengan doang masih ndeq tao tampung. Malik jauq, Ibu, isiq malaikat Jibril. Saq ketelu niki, Ibu, mbe jauq, mun jauq juk atas. Wah jauq juk gunung, wah jauq juk laut, mangkin ketelu mun jauq juk atas. Tu aras lenan pegelanya. Sewaq satu malik beruni naras. Ndeq tao Jibril yaq tampung ruen dose salaq dengan. Sekeq doang ndeq tao. Ndeq mampu. Ie saq kebingungan malaikat Jibril. Mbe leq jauq nani ni dose salaq ni. Gunung ndeq nerimaq, laut ndeq nerimaq, leq atas pun ndeq nerimaq. Lamun meno jaq ie jauq maiq jok Deside Allah, Deside Allah. Ie lamun tejauq. Niki malik dose salaq tiang pelungguh sami. Niki tiang siq malaikat Jibril. Ya Allah. Ie malik malaikat Jibril, malaikat tu. Tu pertame leq keteh leq gunung, kedue leq laut leq keteh, ketelu niki leq atas leq aras masih ndeq bau nerimaq. Mun mbe leq keteh, tulak malik, manik Deside Allah. Mbe leq ketulak, tu majelis taklim sambil tom bait ruen dose salaq dengan seno. Mu kembe ya Allah, setenge gantung leq gerbang. Muq sai-sai saq sugul laun niki tiang, ndeq naraq alasan tertentu niaq sugul, mun bilin majelis ilmu, ie laiq bekeq. Nah, ie lamun tiang pelungguh sami niki usahakan, nggih, lamun ndeqman selesai napi ruen pengajian niki, muq sampunan tiaq sugul, nggih. Ha, niki. Saq ketelu mbe leq tebekeq dengan, abe, saq kedue mbe leq tebekeq dengan saq kuat ngeraos leq majelis ilmu. Jari niki tebahasan ilmu ni, ilmu ni, ilmu ni, gosip doang gawe niki. Ampure niki. Misal, berembe naq cerite neno leq deket bale meno saling-saling tekiq. Ai, saling cerite, ie bemadu no maraq meni, maraq meno, maraq meni, maraq meno. Ai, ie wah mauq no. Nggih. Saq maraq meniki laguq mudahan saq ndeq maraq meniki, nggih. Muq saq ketelu niki, Bu, mbe leq tebekeq adalah dengan saq haq rapet, dengan saq rapet leq majelis ilmu. Ha. Dengan saq rapet leq majelis ilmu. Kembe teketeh jok tu, mun dengah ruen dengan ngaji, mun seminar ruen dengan ngaji, nggih, mun pirengan jaq ruen dengan ngaji, laguq ndeqman, apalagi sampai wae. Ape laluq tebahas leq te? Ape laluq sekediq kance te? Aye wah lain eno. Nah, niki lueq tekesahan siq para alim ulama sebaruq niki. Laguq mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki, Ibu, adeq saq gugur bae ruen dose salaq tiang pelungguh sami mangkin ketike sugul leq majelis ilmu. Mun niki mbe laluq niki, Ibu, nggih, mbe laluq yaq engkah tiaq tao pirengan. Artin bahwe mbe laluq yaq engkah yaq tao amalan, siq lueq laluq kan. Laguq entat hadir leq majelis ilmu niki sebenar nintin, Ibu. Tiang pelungguh sami hadir, pertame silaturahmi, kedue mudait ruen para alim ulama, tuan guru. Alhamdulillah. Ibu nggih, namun saq ketelu ie tao saling bermaaf-maafan laun. Ande taq salaq saling wong saling tekiq, tao bermaaf-maafan bareng leq majelis ilmu. Sebenar ie intisari sebaruq niki nggih, wabil khusus tiang pelungguh sami adalah hamba Allah yang terpilih. Alhamdulillahirabbil alamin. Laguq lueq mangkin, Ibu, ie saq sekeq, ie saq kelueqan dengan saq hadir leq majelis ilmu, nggih, laun iniq masih kesandung. Ape isiq kesandung? Isiq diriq mesaq. Jari ketike hadir leq majelis ilmu niki, Ibu, sai-sai guru lemaq suatu saat, mut dengah, mut endeng, mut resapi, mut adeq saq tamaq leq dalem ate angen. Paham, Ibu? Napi pun juaq, napi pun juaq ilmu saq sampeang, adeq saq tamaq bae leq ate angen. Sengaq kembe, Ibu, ketike tuah resapi, ketike tuah dengah, mut tamaq leq dalem ate angen, insyaallah maketen ilmu seno. Nggih, laguq lamun sekedar hadir, lamun sekedar dengah jaq, mbe laluq yaq engkah. Karena tiang pelungguh sami niki bedoe sifat lupaq. Nggih. Nah, muq sampunan yaq pandang dengan niki aru laluq. Kelueqan mangkin leq majelis ilmu, cek, cek, cok, cek, cek. Muq bareh tu kelueqan. Ampure niki, ndeq ke yaq anu, napi ndeq ke yaq bahas bapak-bapak. Wabil khusus ibu-ibu kelueqan, kan? Nongkrong, toko. Napi jage raos leq tu. Hati-hati leq entan saq maraq meniki, Ibu. Karena kembe raos batur, pelengeq batur, fitnah batur, mut irian batur niki adalah termasuk dose saq beleq, Ibu, nggih. Nah, jari mangkin belum tentu, belum tentu saq mun bicara niki tetu sesuai dengan kenyataan. Iye toq bahaye maraq meniki. Mangkin mun bahas tuan guru saq ni maraq meni, mun bahas ustaz tu maraq menu, mu ande ndeq sesuai misal niki. Karena Allah Taala doang ye tau nilai hambe. Tiang pelungguh sami niki jaq dhaif, lemah. Nggih, lueq dose salaq leq baun dunie, leq baun dunie. Muq sampuna tiaq sombong. Laeq Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, Bu, nggih. Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani niki laeq ketike dakwah. Dakwah Syekh Abdul Qadir Jailani niki, Ibu, bedait niki dengan niki saq kuat ngenem. Mabok doang gaweq. Seuan saq bedait Syekh Abdul Qadir Jailani niki bapaq kance dengan ngenem, muq tekuih. Lah, lumbar juk dengan ngenem niki Syekh Abdul Qadir Jailani. Seuan dateng juk niki, aku dengan ngenem niki, bapak-bapak, "Assalamualaikum ya Abdul Qadir." "Waalaikumsalam," base Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki Sultan Aulia, kelas Sultan Aulia niki ayahanda tu. Syekh Abdul Qadir Jailani, raja daripada wali di zaman. Nggih. Nah, jadi seuan semeniki, "Eh, Abdul Qadir," ndeq kene Syekh Abdul Qadir. Ndeq kene Sultan Aulia waktu nenu. Ape unin? "Eh, Abdul Qadir," unin. "Nani, iye lapuq kempuh ni Abdul Qadir?" Iye basen dengan saq mabok niki. "Iye ketuan." "Ape memang ketuan?" basen Syekh Abdul Qadir Jailani. "Araq telu iye ketuan," iye basen. Saq pertame ne ketuan, "Eh, Abdul Qadir, hal Allah qadir?" Apakah Allah Taala nu mampu? Napi base Syekh Abdul Qadir Jailani? Naam. Allah qadir. Malik ente ketuan Syekh Abdul Qadir Jailani niki, ibu-ibu. Hal Allah pade. Sampai due kali ente ketuan, saq ketelu kali ente, Ibu. Nggih. Hal Allah qadirun? Napi base Syekh Abdul Qadir Jailani? Nangis senjulu. Nangis, sujud senjulu niki Sultan Aulia niki, Ibu. Kembeq sujud, sujud keluar. Naam, Allah qadirun. Seuan semeniki Syekh Abdul Qadir Jailani mun perintah santri ne. "Eh, anak, aruan jauq dengan saq mabok ni juk to bale. Pekaing solah-solah, pekelambi solah-solah. Base mbe kecopong mbe selapuqan saq keperluan eleq pondok." Nah, seuan saq maraq meniki, leq sepertiga malam, Ibu, penasaran santri ni, penasaran. Ya, baruq abah atau syekh bedait kance dengan mabok, teketuan kembeq nangis. Ape makne saq baruq enten teketuan anu? Terus penasaran niki, muq lalu bedait kance Syekh Abdul Qadir Jailani. "Ya Syekh," muni leq tengah malam. Baruq pelungguh muq dengan bedait kance dengan saq bengel, dengan saq bejigar. Muq kembeq nangis bedait kance nie, kelueq wali kance bedait, kelueq ulama kance bedait, kelueq wali-wali saq tersohor kance bedait. Tegas, tegar. Muq kembeq bedait kance dengan saq ahli maksiat, muq nangis. Napi base Syekh Abdul Qadir Jailani? Saq mun ketuan baruq siq dengan saq ahli maksiat anu adalah dengan sangat dalem gati makne. Ape saq dalem laloq nu, nin murid? Jari pertanyaan saq pertame adalah, hal Allah qadirun? Apakah Allah mampu, eh Abdul Qadir, yaq jarian aku nani ahli maksiat maraq side? Laguq cume enggaq oleh pertanyaan, hal Allah qadirun doang. Apakah Allah Taala mampu? Laguq di balik pertanyaan saq pertame ni, apakah Allah Taala mampu niki, Bu? Ie kene saq lain. Apakah Allah mampu yaq jarian aku ahli maksiat maraq side jari Sultanul Aulia? Napi base Syekh Abdul Qadir? Naam. Allah Taala mampu. Jari ni ibu-ibu mangkin tiang pelungguh sami leq bawaq taoq. Mungkin kekurangan ekonomi, mungkin kekurangan kepet, mungkin siq melet beli emas. Sabar. Sabar. Karena ie terbaik menurut Allah. Laguq siq luas rezeki Allah, Ibu, mampu nyaq jarian tiang pelungguh sami saq mangkin kenyeket leq bawaq jari atas. Ah, niki tiang. Malik bapak-bapak, sesekeq sebini, sabar. Sabar. Lamun tebait leq cerite baruq, Allah Taala mampu. Asalkan tiang pelungguh sami niki mangkin ikhlas kance Allah, napi juluq saq mut gaweq leq bawon dunie, leq bawon dunie. Muq saq telu sebiniqin misal, atau due sebiniqin, hati-hati. Sengaq kembe, Allah Taala mampu, ya peku. Aye, amun takut laloq saq niki, ya. Atau pekurang ni lamun lebih, nggih. Laguq Allah Taala mampu. Ini sampai ndeq naraq. Niki tiang. Mu pertanyaan saq kedue Syekh Abdul Qadir Jailani niki adalah, "Eh, Abdul Qadir, apakah Allah Taala mampu?" Mampu kembe? Yaq jarian derajat aku nani saq bawaq jari maraq side jok atas. Napi base Syekh Abdul Qadir Jailani? Oh, na'am. Allah qadirun. Allah selapuq taun mampu, selapuq taun tao. Musa pertanyaan saq ketelu nikilah, ie sin menangis, sedina Syekh Abdul Qadir Jailani, ibu-ibu. Ape pertanyaan saq ketelu? Eh, Abdul Qadir, apakah Allah no mampu yaq jarian te nani, yaq jarian pelinggih nani, jari sultan aulia, jari dengan alim, jari dengan saq saleh? Muq jarian mangkin niki jari ahli maksiat maraq. Nah, ie gati muq takutan basen sine Syekh Abdul Qadir Jailani. Boleh ndeq sampe pangkat muq taoq saq nani jari maraq te, ie manik Syekh Abdul Qadir Jailani. Jari niniq mamiq sanak bije rahimakumullah. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami pulih rauh. Kicanit kesehatan keafiatan. Musilaq ie bareng saling iraq entan, nggih. Eleq majelis ilmu. Mu syukur bae araq majelis taklim, syukur talaq majelis pengajian. Maraq dengan eleq lauq ibu nggih ampure, keluiq niki eleq timuq, keluiq eleq daye, masih iniq bagian-bagian pelosok niki jarang maraq meniki. Nggih. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami kerapet taoq niki. Mu terus tepesilaq. Nggih. Mu ie tata yaq malas jaq, sanget siq rugi laloq. Beribu lueq kenikmatan side Allah, Ibu. Mu napi side bales? Mangkin tiang pelungguh sami nikmat penyerminan, napi side bales ta? Yaq bales siq 1000 rakaat, ndeqman sepadan. Mu tiang pelungguh sami ndeq mampu. Mu nikmat bedengah, mu nikmat bernapas, nikmat kejep doang masih ndeqman yaq bau mampu balas Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu mane-mane niku, eleq waktu 24 jam niki, mane-mane inget Allah. Mu mane niki ya termasuk inget Allah, karena tebahasat ilmu-ilmu Allah, ilmu-ilmu Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangkin niki Ibu kalian saudara, yen bulan Maulid. Wabil khusus maraq atur sebaru, ie tesuruq bersolawat jok Deside Nabi, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu yaq kembe bersolawat, misal lima beketuan, yaq kembe kuat laloq bersolawat. Jari tiang pelungguh samilah yang sangat butuh bersolawat. Deside Nabi, Ibu, ndeqn butuh. Selawat tiang pelungguh sami niki ndeqn butuh Deside Nabi. Tiang pelungguh sami ie butuh selawat Deside Nabi. Kembe mum agungan dengan saq mulie. Tiang pelungguh sami mangkin Ibu hadir majelis ilmu, ndeq tuah berniat jari dengan mulie. Ndeq tuah mangkin niki yaq, napi aran niki, berangen-angen, adeq saq nani ngaji, adeq saq jari alim, adeq saq jari dengan, ndeq tuah Ibu. Laguq otomatis tiang pelungguh sami niki ie jari mulie. Karena teagungan tecerita dengan saq mulie. Laguq wabil khusus mangkin Ibu araq solawat. Saq teparan aran solawat nur aran niki. Mungkin tiang pelungguh sami wah pirengan solawat nur niki. Laguq saq ndeqman pirengan niki Ibu musilaq yaq amalan solawat nur. Solawat nur niki Ibu tiang terimaq laeq leq guru ke. Leq niki aman nggih. Solawat nur niki. Karena kembe napi basen beliau, "Sai-sai amalan solawat nur selama irup leq bawon dunie." Basen sengaq solawat ni ndeq solawat sembah. Memang lueq Ibu, bagus doang solawat. Solawat Tibbil Qulub, solawat Sirrul Ain, solawat Mansub, solawat Jibril, solawat napi aran, solawat Nur, solawat Nariyah, solah doang Ibu. Laguq solawat sesekeq niki jaq maraq basen niki, ndeq sembarangan solawat. Solawat ni ndeq sugul leq lisan dengan sembarangan. Karena langsung sugul leq lisan Deside Nabi, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkin ibu mengikuti mangkin. Saq ndeqman pirengan, mu ie kajah mangkin, mu iniq lemaq niki tulisan, mu ie amalan, insyaallah lemaq catetan, mu bagi, nggih. Nggih. Penasaran, Ibu? Nggih. Masih bae camu-camu ati Ibu ni. Nggih. Nah, lamun senyum nanti aja Ibu senang, kata nggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Belian suara, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wajma'na bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Wabil khusus saq ibu-ibu selingsir, laun kan ndeq naraq gawe lagi dia yang iya. Dengan, insyaallah hafal. Ulang sekali, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wajma'na bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Apa, Ibu? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Sekayun bedait kance Deside Nabi 44 kali. Inggas subuh kance inggas asar. Ande maq istiqomah, ibu amalan selawatan mu, mbe juga papan ridene Deside Allah. Tiang pelungguh sami bedait kance Deside Nabi, walaupun jalan impi. Mangkin ketuan ibu-ibu niki araq bedait kance Deside Nabi. Insyaallah, amalan selawat baruq ibu, selawat nu. Insyaallah, mbe juga papan maq bedait kance Deside Nabi. Muq niki sai-sai saq amalan niki, Ibu, selawat nur niki basen guru kelaeq, ketike nuh tetamaq lemaq leq liang lahat, ie leq naq bercahaye kubur sampe hari kiamat. Ane sekediq nur bae niki yem jauq mangkin leq gedeng, mulai maq yem amalan, insyaallah seumur-umur Ibu, ya tenang, ya bahagie, insyaallah, berkat selawat tiang pelungguh sami jok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya. Napi basen Imam Busyairi, Ibu, "Ma madahtu Muhammadan bi qasidat, walakin mudiha qasidati bi Muhammadin." Aku ndeq uwah pemuliaq, aku saq bedoe syair-syair ndeq uwah mulie. Ndeq uwah malik berniat yaq pemuliaq Deside Nabi, laguq syair kie mulie karena muq agungan dengan saq mulie. Tiang pelungguh sami insyaallah irup leq bumi niki, Bu, lamun kuat berselawat, ye jari dengan saq mulie. Laguq dendeq berniat berharap jari dengan saq mulie. Karena Allah Ta'ala yaq be mulie. Laguq insyaallah sebab selawat tiang pelungguh sami niki, Bu, terjamin siq para alim ulama, terjamin niki, Bu, ye jari dengan saq mulie. Maka baruq insyaallah mudahan sedua malam lemaq bagi. Paling ndeq niki, Bu, leq inggas subuh niki telu kali. Nggih, telu kali. inggas asar niki telu kali. Sawah samesang misal idap ate angen tiang pelungguh sami, romboq juk pitu kali. Nggih, romboq juk pitu kali. Wah samesang malik niki pitu kali, romboq malik. Ya? Nah, tu berembe saq engkat mampu romboq. Laguq paling ndeq, Ibu, lamun tiang yen tat leq masih pitu kali, terus taek juk 21 kali, terus juk 44 kali. Muq 44 kali tok mandek. Lamun takut tekesaq, ande kaq lebih niki, kalau idap, tande-tande malik kan. 44 kali. Insyaallah, napi ruen kemeleq leq bun dunie niki, Ibu, insyaallah tetaturin leq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn bine maraq tiang pelungguh sami niki mangkin saq pasu betalatang. Mangkin tiang pelungguh sami lalo berupaq maku, atau lalo berupaq lalo, anu, Terong Aceh. Misal mangkin Ibu 20 entan berharap yaq tebeng, misal wah jelas 20.000, misal mangkin ie upaq. Laguq berkat tempasu Ibu, ini 100.000 tebeng. Berkat tempasu, berkat istiqomah. Insyaallah tiang pelungguh sami ini mangkin niki meleq bedoe mobil. Terus pasu Ibu, berselawat misal niki. Berselawat isi baruq nu sampai 44 kali. Ini lemaq satu saat, mbe jage papahan. Bije jari tiang pelungguh sami, bae baloq tiang pelungguh sami, yaq tao beli mobil. Berkat tiang pelungguh sami, saq mangkin sejari inaq, sejari papuq, napi aran saq kuat berselawat. Nggih, Bu, nggih. Mangkin niki, Al-Fatihah, tunas mangkin araq niki ye sakit. Jadi niki bagian empat, ndeq kesebutan pasengan Ibu laguq tiang wah kiaq niatan mangkin. Muq sakit, ye parah gati, Bu. Napi toq parah niki, lemaq niki yang tetoeq otak. Yang teoperasi, araq penyakit di dalam otak niki. Mudah-mudahan saq lancar operasi, ndeq ate operasi. Mudahan saq sehat. Tiang pelungguh sami saq hadir majelis ilmu niki, Ibu, mudahan tekecen sehat wal afiat. Murah rezeki, tauhid marifat Mekah wal Madinah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wabil khusus sanak dan niki al-mukarram ba'dal khairi, mudah-mudahan kita sehat wal afiat, Ibu, nggih. Dan selaku keluarga beliau, bije jari keturunan beliau, tiang pelungguh sami saq bedoe bije jari, mudah sejari bije jari saq saleh salehah, saq alim alimah, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Mulai maq lanjut malik Ibu nggih. Dewek sebenar kurang sehat niki Ibu nggih. Ilepuk melung lagi niki siq. Ye pengut-pengut tidak ulung. Terus baru mulai telepon sana ke niki kena. Ane lemaq bae hadir ngenang. Laguq SMS beliau kenal mukarrar jam 2 lebih 30 menit, ye tak waktu ngisi. Jari berangkat, ye janji kuiq bian Ibu, nggih. Ande tiang keras suara sebenarnya Ibu, lamun ngaji niki, laguq cuma nggih, siq keadaan, kata Ibu, nggih. Laguq insyaallah, lemaq mbe jage papat malik ke kering, ngamuk ngase jage ngaji Ibu, nggih. Laguq cuma insyaallah baruq niki Ibu sambung sampean niki, sambil bermanfaat silaq amalan. Karena maraq atur saudara, araq sekediq pun Ibu ilmu saq sampean. Laguq lamun tuah bau tamaq leq ate angat niki, insyaallah berkah. Mut amalan. Nggih, mangkin menggelega ceramah ke niki. Terus, macem bahasa, laguq sekadar-kadar dengar, sekadar-kadar meno jaq. Ini masih ndeq tao amalan, Ibu, nggih. Aku Ibu mudah bedait malik, mudah kita sehat wal afiat, terus bapak-bapak mudah kita sehat selalu, nggih. Jadi kesehatan ini sangat penting, Ibu tahu hadir majelis ilmu sehat wal afiat, murah rezeki kan, iya mutunas kan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahumul Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. selawat nggih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibi. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habib. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Niniq mamiq sanak bije rahimakumullah. Mulai maq lanjutan malik, kemudian ndeq lelen angen ibu nggih. Ya, mudah-mudahan kita araq yang pertama kali tenda niki, Bu, dapat niki saling kenal mengenal. Tiang pelungguh sami bertatap, bermuajahah, bermuzakarah maraq niki. Mulai maq suatu saat ini terkenal, kan dia terbedait ibu nggih. Sampun bermuajahah maraq baruq niki, insyaallah lemaq lanjutan niki, Bu, nggih. Mudah sekali. Napi saq ruen taoq niki adeq saq tekican be berkah, Ibu. Napi saq mut gaweq mangkin karyan tiang pelungguh sami adeq saq bernilai ibadah. Muq tiang pelungguh sami mangkin lamun tuah sugul gerbang niki, Ibu. Nunas Deside Allah, ride renen Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mudahan senapi ruen dasar dosa salaq tiang pelungguh sami niki tepusan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudoe mangkin ruen kadang jari semeton tiang pelungguh sami. Saq ndeqman tekican angen Ibu saq lumbar ngaji, mudahan saq tebukaq angen siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Bije jari tiang pelungguh sami saq males ngaji, saq males napi ruen gaweq ibadah, adeq saq tekican bae jari dengan saq napi aran niki saq genem beribadah. Terus napi aran niki adeq saq tebukaq ati angen, adeq saq pasu pacu nggih, adeq saq alim alimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lana wa lahumul Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Usikum bitaqwallah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi.